today's our topic is plane. Let us discuss about plane. What is plane? How can we define it? Let us define the plane. What is plane? Plane is a surface such that the straight line joining any two points on it completely lies on the surface. प्लेन एउटा यस्तो सर्फेस हो जसमा स्ट्रेट लाइन जोइनिङ एनी टु पोइन्ट, जस्तो एउटा पोइन्ट ए यहाँनिर छ, अर्को पोइन्ट बी यहाँनिर छ. सपोज व्हाइट बोर्ड इज अ सर्फेस, एउटा स्मुथ सर्फेस हो यो जसमा स्ट्रेट लाइन जोइनिङ एनी टु पोइन्ट्स कम्प्लिटली लाइज अन दिस सर्फेस. जस्तो एउटा पोइन्ट यहाँ छ, अर्को पोइन्ट यहाँ छ भने दुईटा पोइन्ट के छन् त हाम्रो यही व्हाइट बोर्डमा परेको हुनाले दिस व्हाइट बोर्ड इज अ प्लेन. अब सिमिलरली अर्को एक्जामको लागि सपोज पोइन्ट ए हाम्रो यहाँ छ व्हाइट बोर्डमा, अनि सपोज यो पोइन्ट बी भयो भने यो प्लेन हुँदैन, किनकि यो यसको सर्फेस यहाँ छ, यसको त अब सर्फेसै छैन. त्यसैले यो पोइन्टको लागि कुन प्लेनमा छ भन्ने कुरो क्लियर नभएको हुँदाखेरि एउटा पोइन्ट नभएको हुँदाखेरि अब यसलाई हामी प्लेन भन्न सक्दैनौँ, किनकि एउटा यो सर्फेसमा छ, अर्को यसको लागि सर्फेस नै छैन. त्यसैले कुनै पनि सर्फेस प्लेन हुनको लागि दुईटा पोइन्ट जोड्ने लाइन एउटै सर्फेसमा परेको हुनुपर्छ. दिस व्हाइट पेपर इज अल्सो अ प्लेन. यसलाई पनि हामी एउटा प्लेनको इक्जाम्पलमा लिन सक्छौँ. जस्तो फर इक्जाम्पल एउटा मार्कर यो छ मानौँ, मार्करको एउटा एन्ड पोइन्ट ए हो, अर्को एन्ड पोइन्ट बी हो भने यो दुईटै पोइन्ट जोड्ने लाइन यही व्हाइट पेपर भित्रै पर्या हुनाले दिस व्हाइट पेपर इज अ प्लेन. अब मानौँ यो व्हाइट पेपरमा एउटा पोइन्ट ए व्हाइट पेपरमा छ तर अर्को पोइन्ट व्हाइट पेपरमा छैन. इन दिस वे अब यसका लागि त स्ट्रेट लाइन जोइनिङ एनी टु पोइन्ट्स अन एनी सर्फेस मस्ट लाई अन द सेम सर्फेस भन्ने हाम्रो डेफिनेसन भित्र यो पोइन्ट त परेन. त्यसैले कुनै पनि सर्फेस प्लेन हुनको लागि प्लेनमा भएका कुनै पनि दुईटा पोइन्ट जोड्ने लाइन त्यही सर्फेस भित्र छ भनेपछि त्यो प्लेन हुन्छ, अदरवाइज that is not a plane. In this way we can define plane. Thank you. Similarly, now a line which is perpendicular to the plane is called the normal of a plane. In general we consider a normal. There is a normal in a plane. In every plane there is a normal. हरेक प्लेनमा एउटा नर्मल हुन्छ भनेर हामीले कन्सिडर गर्छौँ. जस्तो दिस मार्कर इज नर्मल टु दिस व्हाइट बोर्ड, द्याट्स वाइ दिस मार्कर इज नर्मल फर द व्हाइट बोर्ड. त्यसैले यो हाम्रो मार्कर व्हाइट बोर्डका लागि नर्मल हो. यो जहाँ पनि प्लेनसँग पर्पेन्डिकुलर हुने लाइन हामीले के भन्छौँ, नर्मल भन्छौँ. अ लाइन द्याट इज पर्पेन्डिकुलर टु द प्लेन इज कल्ड नर्मल. प्रुभ द्याट the general equation of first degree in XYZ represents a plane. अब हाम्रो क्वेसन छ फर्स्ट डिग्रीको जेनरल इक्वेसनले प्लेन रिप्रेजेन्ट गर्छ भनेर हामीले प्रुभ गर्दैछौँ. सल्युसन: consider the first degree equation in XYZ. Consider the first degree equation in XYZ as ax plus by plus cz plus d equals to 0. Let it be 1, where ABCD
are constants and A, B, C all are not equal to 0. र फर्स्ट डिग्रीको इक्वेसन फर्स्ट डिग्री भन्ने बित्तिकै एक्सवाइजेडको पावरको इन्डेक्स 1 हुनु पर्यो अनि यसले प्लेन रिप्रेजेन्ट गर्छ भनेर हामीले प्रुभ गर्नुपर्छ जसका लागि वेयर एबिसिडी आर द कन्स्टेन्ट एन्ड दिज कन्स्टेन्ट दिज all these constants are not considered as 0. Now अब according to the definition of plane we have to take 2 points in this plane. Then the straight line joining these 2 points must lie on the surface. यो सर्फेसमा पर्नु पर्यो यदि त्यो सर्फेसमा परेन भनेपछि दिस इक्वेसन क्यान नट रिप्रेजेन्ट द प्लेन. अब हामीलाई प्रुभ गर भनेको हुनाले त्यो सर्फेसमै परेको देखाउनु पर्छ. यसका लागि let m x1 y1 z1 and n x2 y2 z2 be any 2 points on the surface represented by 1. Then A x1 plus B y1 plus C z1 plus D equals to 0. Let it be equation 2. A x2 plus B y2 plus C z2 plus D equals to 0. Let it be 3. Now multiplying equation 3 by k, then adding it with 1, we get A into k x2 plus x1 plus B into k y2 plus y1 plus C into k z2 plus z1 plus D into k plus 1 equals to 0. Both the points m and n are on the surface represented by 1. So this point must satisfy the equation 1. अब हामीले satisfy गरायौं. Satisfy गराइसकेपछि we multiplied this equation 3 by k and adding it with 2. अब इक्वेसन 2 मा एड गर्दाखेरि यसलाई k ले मल्टिप्लाई गर्यो भने यो kAx2 आउँछ अनि अर्को ax1 भयो. टेकिङ a common we get kx2 plus x1. Likewise taking b common from the second term ky2 plus ky1 plus taking c common we get kz2 plus z1 here and d into k plus 1 equals to 0. Now then dividing both sides by k plus 1. Then dividing both sides by k plus 1 we get a into kx2 plus x1 upon k plus 1 plus b into ky2 plus y1 by k plus 1 plus c into kz2 plus z1 by k plus 1 plus d equals to 0, which shows that the point
kx2 plus x1 divided by k plus 1, comma ky2 plus y1 divided by k plus 1, kz2 plus z1 divided by k plus 1, which shows that the point this lie on the locus lies on the locus represented by 1. यसले हामीलाई के देखाउँछ भने यो पोइन्ट इक्वेसन 1 मा लाई गर्छ. इन प्लेस अफ xyz we have kx2 plus x1 by k plus 1, ky2 plus y1 by k plus 1 and kz2 plus z1 by k plus 1. यो पोइन्ट इक्वेसन 1 मा लाई गरेको हामीले प्रुभ गर्यौं. अब हामीले खासमा प्रुभ गर्नुपर्ने त इक्वेसन स्ट्रेट लाइन जोइनिङ एनी टु पोइन्ट्स अन द लोकस रिप्रेजेन्टेड बाइ 1 कम्प्लिटली लाइज अन द्याट सर्फेस. अब यसका लागि पहिलो कुरा हामीले यसरी देखायौं. We shows that the point kx2 plus x1 by k plus 1, ky2 plus y1 by k plus 1, kz2 plus z1 by k plus 1 lies on the locus represented by 1. Again, this point lies on the line joining the points m x1 y1 z1 and n x2 y2 z2 and divides it in the ratio k is to 1. अब सँगसँगै यो पोइन्ट जुन छ यो लोकस 1 मा पनि पर्छ, सँगसँगै एज वेल एज m x1 y1 z1 and n x2 y2 z2 and it divides in the ratio k is to 1, giving different values of k except -1. We get all the points on the line mn. So by definition of the plane, the locus of the equation 1 is a plane, hence the general equation of first degree in x y z. m र n दुईटा पोइन्ट दिएको केसमा m र n जोइन गर्ने लाइनलाई k is to 1 को रेशियोमा डिभाइड गर्ने पोइन्ट, जसलाई हामीले यहाँनिर r पनि सपोज गर्न सक्छौं. एनी पोइन्ट यो पोइन्ट जुन छ यसले दुईवटा पोइन्ट जोड्ने लाइनलाई k is to 1 को रेशियोमा डिभाइड गर्ने पोइन्ट यहाँ फेला पार्यौं. अब गिभिङ डिफरेन्ट भ्यालुज अफ k एक्सेप्ट -1, k को भ्यालु -1 हुँदाखेरि त यहाँनिर समथिङ बाइ 0, द्याट इज अनडिफाइन्ड इन्डिटर्मिनेट फर्म आउँछ. त्यसैले अब डिफरेन्ट भ्यालु अफ k दिँदाखेरि फेरि यो दुईटा पोइन्ट r र m लाई डिभाइड गर्ने अर्को पोइन्ट यहाँनिर हुन सक्ला, फेरि योलाई डिभाइड गर्ने अर्को पोइन्ट यहाँनिर हुन सक्ला. k को भ्यालु डिफरेन्ट हुँदै जाँदाखेरि दुईटा पोइन्ट जोड्ने लाइनलाई डिभाइड गर्ने अरु थुप्रै इन्फाइनाइटली मेनी पोइन्ट्स lie on this line. It means the line straight line joining any 2 point on the surface completely lies on a surface भएको कारणले the equation 1 represents a plane. Thank you, student. In this way we can prove the first degree equation in x, y and z always represents a plane. Equation of plane in intercept form. Equation of plane in intercept form. Consider a plane ABC. A plane ABC which meets the coordinate axis at the points A, B, and C respectively, and O be the origin. Now we have to find the equation of this plane ABC. Suppose that this plane meets the x-axis at the point A at a distance A unit from the origin, so that the coordinate of A will be A, 0, 0. Because in x-axis the coordinate of y and z are 0. Similarly, the plane meets the y-axis at the point B at a distance small b from the origin. Then the coordinates of B will be 0, b, 0, because in y-axis the coordinate of x and z are 0. Similarly, the coordinates of similarly this plane meets the z-axis at the point C at a distance small c from the origin. Then
the coordinates of C will be 0 comma 0 comma C, because in z axis the coordinate of y and z is 0. uh, Now let us consider a plane ABC. Consider a plane ABC having equation ax plus by plus cz plus d equals to 0. Let it be 1. Suppose that suppose that this plane meets the coordinate axis at the points capital A, capital B, capital C at distances A, B, C, small a, small b, small c from origin. एउटा प्लेनको इक्वेसन हामीले ax plus by plus cz plus d equals to 0 छ भनेर सपोज गर्यौं, and this plane meets the coordinate axis at the points ABC at distances small a, small b, small c from the origin. Then the अब फिगरमा जे छ त्यही कुरा हामी यहाँ एक्सप्लेन गर्दै हो. Then the coordinates of the points A, B, C will be A 0, 0, B 0, B 0, and C 0, 0, C. Dear student, as in grade 11, we have shown that the equation of straight line in double intercept from x by a equal plus y by b equals to 1. 11 क्लासमा हामीले इक्वेसन अफ स्ट्रेट लाइन इन इन्टरसेप्ट फर्म x by a plus y by b equals to 1 देखाए जस्तै इन प्लेनको केसमा we are going to prove the equation of plane in the form of x by a plus y by b plus z by c equals to 1 हामी यस्तो प्रुभ गर्न गइराखेका हो. त्यसैले योलाई इन्टरसेप्ट फर्ममा इक्वेसन अफ स्ट्रेट लाइन भने जस्तै अब प्लेनको इक्वेसन पनि ट्रिपल इन्टरसेप्ट फर्म भनौँ, किनकि यहाँ z एक्सिस पनि थपिन्छ. त्यसैले यो x by a plus y by b plus z by c equals to 1 टाइपको 1 हामीले प्रुभ गर्नेछौँ. Since the plane 1 meets the coordinate axis at the points A, B, C, so these points must satisfy the equation of plane. प्लेनले तीनटै एक्सिसलाई भेटेको हुँदाखेरि यो तीनटै पोइन्टले इक्वेसन अफ प्लेनलाई सेटिस्फाई गर्छन् भन्नुको मिनिङ we have to put the values of we have to put these points A in place of x, 0 in place of y, and z in place of 0 in place of z. x, y, z को ठाउँमा a, 0, 0 सब्स्टिट्युट गरौँ. Then we have a into a plus b into 0 plus b into 0 and c into 0 plus d equals to 0. Therefore a equals to minus d by a. Similarly, if we put point B on equation 1, then we'll get
b equals to minus d by b and c equals to minus d by c. अब जसरी हामीले पोइन्ट ए यो पोइन्ट ए कमा 0 राख्दाखेरि हामीले a इन्टु a x को ठाउँमा a राख्यो, y को ठाउँमा 0 राख्यो, z को ठाउँमा 0 राख्यो and d as it is. Therefore we have a equals to minus d by a. Similarly, by putting the points b 0 comma b comma 0 and c 0 comma 0 comma c on equation 1, then we'll obtain b equals to minus d by b and c equals to minus d by c. Now from equation 1 we have a b c का भ्यालुलाई इक्वेसन 1 मा राखौं. a भनेको minus d by a into x plus minus d by b into y plus minus d by c into z plus d equals to 0. Taking minus d common or sending this d on RHS or minus d common लिएपछि यसमा x by a plus y by b plus z by c equals to minus d. Therefore x by a plus y by b plus z by c equals to यो d उतापट्टि गएपछि minus d upon d equals to 1 हुन्छ, which is the required equation of plane in intercept form. Which is the required equation of plane in intercept form. My dear student, we are going to solve a problem related to the derivation. Find the equation of the plane which makes intercept 2, 3, 4 on x-axis, y-axis and z-axis respectively. अब कुनै एउटा प्लेनले x-axisमा 2 युनिटको लेन्थ बनाउँछ अनि y-axisमा 3 युनिट र z-axisमा 4 युनिटको लेन्थ बनाउँछ भने त्यो प्लेनको इक्वेसन के होला हामीले निकाल्नु पर्छ है. यसका लागि गिवन x-intercept A equals to 2, y-intercept B equals to 3 and z-intercept C equals to 4. The required equation, अब यहाँ तीनटै intercept दिएको कारणले हामीले the required equation of the plane will be of the form x by a plus y by b plus z by c equals to 1. That is, therefore x by 2 plus y by 3 plus z by 4 equals to 1, and this is the required equation of plane whenever the x-intercept a equals to 2, y-intercept b equals to 3 and z-intercept c equals to 4. In this way we can find the equation of plane in intercept form. Now we have another very short derivation. Find the equation of the plane. Find the equation of the plane through the point, passing through the point x1 y1 z1. 1 point भएर जाने प्लेन को इक्वेसन डिराइभ गरौँ. अब सल्युसन, let the general equation of plane be ax plus by plus cz plus d equals to 0. एउटा हामीले general equation of plane ax plus by plus cz plus d equals to 0 suppose गर्यौं. Now if this plane passes through a point x1 y1 z1, then we have
पास गर्छ भनेपछि xyz को ठाउँमा यो भ्यालु हाल्दियौ देन वी have ax1 plus by1 plus cz1 plus d equals to 0. Let it be equation 2. Now subtracting equation 2 from 1. Then subtracting equation 2 from 1 we get अब equation 2 लाई 1 बाट subtract गरिदिउ यो subtract गरेपछि then we can find an equation which is the required equation of the plane passes through the point x1 y1 and z1. Okay, then subtracting equation 2 from 1 we get a into x minus x1 plus b into y minus y1 plus c into z minus z1 equals to 0, which is the required equation of plane. Which is the required equation of plane passing through a point x1 y1 z1. In this way, equation of the plane passes through a point x1 y1 z1 is this. one point भएर जाने plane को equation निकाल भन्यो भने हामीले यो equation use गर्नेछौं, यो formula use गर्नेछौं. We have the question, find the equation of the plane passing through the points 1 1 0 and minus 2 comma 2 comma minus 1 and 1 comma 2 comma 1. We have to find the equation of the plane passing through these 3 points. यसका लागि हामीले सबभन्दा पहिला भर्खरै अघि प्रुभ गरेको फर्मुला युज गरौँ. इक्वेसन अफ द प्लेन पासिङ थ्रु 1 पोइन्ट गरौँ. फाइन्ड द इक्वेसन अफ द प्लेन पासिङ थ्रु द पोइन्ट्स 1 1 0 minus 2 comma 2 comma minus 1 and 1 comma 2 comma 1. Here the given points are 1 comma 1 comma 0 minus 2 comma 2 comma minus 1 and 1 comma 2 comma 1. Equation of the plane passing through the points 1 comma 1 comma 0 is a into x minus x1 भनेको अहिले यहाँनिर हाम्रो 1 छ plus b into y minus y1 plus c into z minus z1 equals to 0. Therefore a into x minus 1 plus b into y minus 1 plus c into z equals to 0. Z equals to 0. Let it be equation 1. If this equation, अब यो तीनवटा पोइन्टबाट पास हुने भनेको हुनाले हामीले पहिला फर्स्ट पोइन्ट युज गरौँ. यो तीनटामा जुनसुकै लिँदा पनि हुन्छ. मैले अहिले यहाँनिर 1 comma 1 comma 0 ले. You can take any one out of these 3 points. So if this plane 1 passes through remaining 2 points, if this plane passes through the points minus 2 comma 2 comma minus 1 and 1 comma 2 comma 1, then we have a into minus 2 minus 1 plus b into 2 minus 1 plus c into minus 1 equals to 0. Therefore minus 3a plus 1b minus 1 into c equals to 0. Let it be equation 2. And a into 1 minus 1, अब अर्को पोइन्टलाई सेटिस्फाई गराउँ. 1 to 1 यो प्लेनमा राखौँ. a into 1 minus 1 plus b into 2 minus 1 plus c into 1 equals to 0. Therefore 0 into a plus 1 into b plus 1 into c equals to
0, let it be equation 3. अब इक्वेसन 2 र 3 लाई सल्भ गरौँ, त्यसपछि एबिसी का भ्यालु निकालौँ। आएको एबिसी को भ्यालुलाई इक्वेसन 1 मा सब्स्टिट्युट गरिदिउँ, देन व्हिच इज द रिक्वायर्ड इक्वेसन अफ द प्लेन पासिङ थ्रु गिवन 3 पोइन्ट्स। नाउ solving equation 1, 2 and 3. Solving equation 2 and 3 by cross multiplication rule. यसभन्दा अगाडिको एक्सरसाइजमा पनि हामीले क्रस मल्टिप्लिकेसन रुल युज गरिसकेका छौँ, त्यसैले दिस इज नट सो डिफिकल्ट। -3, the coefficient of a is -3, the coefficient of a is b is 1 and the coefficient of c is -1. Likewise, in equation 3 the coefficient of a is 0, coefficient of b is 1 and the coefficient of c is 1. फर्स्ट दुईटालाई रिपिट गरौँ। -3 0 1 1, अपवर्ड मल्टिप्लाई गर्दा नेगेटिभ साइन हुन्छ, डाउनवर्ड मल्टिप्लाई गर्दा पोजिटिभ। द्याट इज a अपन 1 plus 1 equals to b upon 0 plus 3 equals to c upon -3 minus 0. That is a upon 2 equals to b upon 3 equals to c upon -3 equals to kc. Now a upon 2 equals to k implies a equals to twice k, b upon 3 equals to k implies b equals to 3k, and c upon -3 equals to k implies c equals to -3k. Substituting these values, substituting the values of a, b, c in equation 1, we get k into x minus 1. From equation 1 we have 2k into x minus 1 plus 3k into y minus 1 plus minus 3k into z equals to 0. Taking k common from all the terms, taking k common, we get 2 into x minus 1 plus 3 into y minus 1 minus 3z equals to 0, or 2x minus 2 plus 3y minus 3 minus 3z equals to 0 by k हुन्छ, त्यो भने 0 भइहाल्यो। Therefore 2x plus 3y minus 3z minus 5 equals to 0, which is the required equation of the plane, which is the required equation of the plane passing through given points, passing through the given points. In this way we can find the equation of the plane passing through 3 given points. Equation of plane in normal form. हामीले एउटा जनरल इक्वेसन अफ प्लेन डिराइभ गर्यौं, त्यसपछि इक्वेसन अफ प्लेन इन इन्टरसेप्ट फर्म डिराइभ गर्यौं। नाउ द थर्ड वान इज द इक्वेसन अफ प्लेन इन नर्मल फर्म। अब नर्मल फर्ममा प्लेनको इक्वेसन कसरी डिराइभ गर्ने भन्ने हो। यसका लागि हामी तीनटा रेक्टेंगुलर एक्सिस ड्रा गरौँ। पहिला x, y and z axis,
suppose that ABCB any plane, यो कुनै एउटा plane छ ABC. Let us consider a plane ABC. ABC be any plane and O be the origin. Let OM be the length of perpendicular. Have you OM be the length of perpendicular. OM भनेको हाम्रो origin देखि यो प्लेन मा ड्रन गरिएको perpendicular हो. अब हामीले बोर्डमा त्यो देखाउन सक्दैनौ 3D इमेज भएकोले यो एउटा प्लेन छ, व्हाइट पेपर प्लेन छ. अहिलेको हाम्रो फिगरमा देखाए अनुसार ABC भनेको जुन प्लेन सपोज गरिराछौ त्यो एउटा व्हाइट पेपर छ. OM भनेको लेन्थ अफ परपेंडिकुलर ड्रन फ्रम ओरिजिन टु द प्लेन and whose length is supposed to be small p. यही कुरा लेखौं. Consider a plane ABC. Let OM equals to small p be the length of perpendicular from origin to the plane ABC, whose also let the direction cosines of the line OM, that is your line भनेकै हाम्रो normal हो, plane को normal of the plane. Also let the direction cosines of the line OM, that is normal of the plane, be L, M, N. त्यो line OP का OM का normal OM is the normal of the plane and its direction cosines are supposed to be LMN, where P is the length of perpendicular from origin to the plane. Let P, X, Y, Z be any point on the plane ABC. अब मानौ यो प्लेन ABC मा एउटा पोइन्ट PXYZ छ यता कतै. We join PM and OP. We join PM and OP. Since the line OM is perpendicular, to the plane, so it is perpendicular to every line lying on that plane. Suppose यो marker यो plane मा perpendicular छ भने and this marker is perpendicular to every line lying on this plane. यसमा भएका जुनसुकै लाइनसँग योसँग पनि परपेंडिकुलर हुने भइहाल्यो, योसँग यता छ भने योसँग पनि परपेंडिकुलर भयो, यता योसँग पनि परपेंडिकुलर भयो. यस्ता इन्फाइनाइट वटा लाइन होलान् यसमा यो प्लेनमा. त्यसैले यो सबै लाइनसँग के हुन्छ त मार्कर
पर्पेन्डिकुलर हुन्छ। मार्कर भनेको अहिले यहाँनिर ओएम हो, जसलाई हामीले नर्मल अफ द प्लेन भनेर सपोज गरेका छौँ। त्यसैले सिन्स दिस मार्कर इज पर्पेन्डिकुलर टु दिस व्हाइट पेपर, द्याट मिन्स द OM is perpendicular to the plane ABC, so it must be perpendicular to every line lying on that plane, and that's why this PM is also perpendicular to OM. We see that OM equals to projection of OP on OM. अब हामीले के देख्यौँ, यो OM भनेको यो OP को OM मा हुने प्रोजेक्सन हो। प्रोजेक्सन भनेको कुनै लाइनको एन्ड पोइन्टबाट अर्को गिवन लाइनमा पर्पेन्डिकुलर ड्र गर्दाखेरि हुन आउने फुटक पर्पेन्डिकुलरहरूको बीचको जुन डिस्टेन्स छ, द्याट डिस्टेन्स इज नोन एज प्रोजेक्सन। इन दिस वे वी हेभ द फर्मुला for projection finding the line joining any 2 points, which is L into x2 minus x1 plus m into y2 minus y1 plus n into z2 minus z1, or OM भनेको यहाँनिर P छ, or P equals to L into x2 minus x1 को ठाउँमा हाम्रो यहाँनिर x माइनस यो ओरिजिनको कोअर्डिनेट 0, 0, 0 छ। त्यसैले अब x2 x1 y1 z1 भनेको हाम्रो p को कोअर्डिनेट भयो, x2 y2 z2 भनेको यहाँनिर हामीले ओरिजिनको कोअर्डिनेटलाई सपोज गर्यौं। अनि द डाइरेक्सन कोसाइन अफ OM आर गिवन टु अस LMN हामीले सपोज पनि गरिसकेका छौं, LMN छ। त्यसैले L into x2 minus x1 plus m भनेको यहाँनिर m नै छ, y2 minus y1 plus n into z2 minus z1. Therefore, Lx plus my plus nz equals to P, which is the required equation of plane in normal form. Which is the required equation of plane in normal form. In this way, an equation of the form Lx plus my plus nz equals to P is called the equation of plane in normal form. Now the reduction of the general equation of plane to the normal form. यसका लागि सपोज कुनै जनरल इक्वेसन अफ प्लेन दिएको छ भने त्यसलाई नर्मल फर्ममा कसरी रिड्युस गर्ने भन्ने कुरो भयो। यसका लागि सपोज दिस इज द जनरल इक्वेसन अफ प्लेन एन्ड दिस इज द इक्वेसन अफ प्लेन इन नर्मल फर्म। Now if plane this and this represents the same plane, then their corresponding coefficient must be proportional. यो हामीले अगाडिका प्रिभियस क्लासेसहरुमा 9, 10 तिर 11 तिर पनि पढिसकेका छौं। यदि कुनै पनि दुईवटा इक्वेसनले सेम लाइन रिप्रेजेन्ट गरे या दुईटा इक्वेसनले सेम प्लेन रिप्रेजेन्ट गरे भनेपछि तिनीहरुका करेस्पोन्डिङ कोएफिसिएन्ट्सहरु प्रोपोर्शनल हुन्छन्। यहाँ हामीले करेस्पोन्डिङ कोएफिसिएन्ट प्रोपोर्शनल देखायौं। Therefore the direction cosines of the normal to the plane this ax plus by plus cz plus d equals to 0 are proportional to ABC. या LMN का proportion मा ABC छन्। त्यसैले direction cosine of the normal to the plane this are proportional to the plane this ax plus by plus cz plus d equals to 0 are proportional to ABC. Since the axis being mutually perpendicular or rectangular, each ratio in 1 is equal to plus minus 1 upon root over a square plus b square plus c square हुन्छ। But P is positive number, it is being the length of perpendicular drawn from origin to the plane, so this must be always positive. Therefore if D is positive, we have the following cases from P equals to D upon each ratio is equals to यहाँनिर plus minus 1 by root over a square plus b square plus c square हुने भएकोले P equals to D by root over a square plus b square plus c square. Similarly L equals to minus a upon root over a square plus b square plus c square, m equals to minus b by root over a square plus b square plus c square, and n equals to minus c upon root over a square plus b square plus c square हुन्छ। यो सबै यसो लेख्नुको कारण p पोजिटिभ पार्नको लागि हो। p नेगेटिभ छ भनेपछि, but if p is positive number, therefore if d is positive, then
we have p equals to d upon root over a square plus b square plus c square. L equals to minus a upon root over a square plus b square plus c square. M equals to minus b upon root over a square plus b square plus c square, and n equals to minus c upon root over a square plus b square plus c square हुन्छ. If d is negative, we must change the sign of a square root over a square plus b square plus c square. In this way, we can reduce the given general equation of plane into normal form. अब यसको म एउटा कन्क्लुजन एउटा एक्जाम्पलबाट पनि क्लियर गर्न चाहन्छु. ग्रेड 11 मा हामीले जस्तो reduce the line 2x plus 3y minus 1 equals plus 1 equals to 0 into normal form. ग्रेड 11 मा हामीले यो इक्वेसनलाई नर्मल फर्ममा रिड्युस गर भन्यो भने फर्स्ट अफ अल हामीले नर्मल फर्म आई मिन यो x cos अल्फा प्लस y sin अल्फा इक्वल्स टु p फर्ममा लैजा भन्यो भने हामीले फर्स्ट अफ अल के गर्नुपर्छ, कन्स्टेन्ट टर्मलाई RHS मा लैजानुपर्छ. जस्तो हियर 2x plus 3y equals to minus 1. यसो भयो. अब नर्मल फर्ममा लैजानुको लागि आरएचएस को कोएफिसिएन्ट हाम्रो पोजिटिभ हुनुपर्छ. यो कन्स्टेन्ट पोजिटिभ पार्नुपर्ने भएकोले हामीले के गर्यौं, दुवैतिर माइनसले मल्टिप्लाई गर्यौं. माइनस 2x माइनस 3y इक्वल्स टु 1 भयो. अब त्यसपछि डिभाइडिङ बोथ साइड्स बाई रूट ओभर माइनस 2 को स्क्वायर प्लस माइनस 3 को स्क्वायर इक्वल्स टू रूट ओभर 13. रूट ओभर 13 ले दुवैतिर डिवाइड गरौँ. और माइनस 2x माइनस 3y अपन रूट ओभर 13 इक्वल्स टू 1 बाई रूट ओभर 13. Therefore, minus 2 by root 13 into x minus 3 by root 13 into y equals to 1 by root 13, which is the required equation of line in normal form. यसरी फर्स्ट अफ अल हामीले हेर्ने भनेकै कन्स्टेन्ट टर्म हो. कन्स्टेन्ट टर्मले यहाँनिर p लेन्थ अफ परपेन्डिकुलर ड्रन फ्रम ओरिजिन टु द लाइन थियो. अब यहाँ पनि प्लेनको केसमा पनि हामीले यस्तै किसिमले गर्ने छौं. 2x plus 3y plus 1 मा सबभन्दा पहिला कन्स्टेन्ट टर्म उता गयो, नेगेटिभ भयो. यो नेगेटिभ कन्स्टेन्टलाई पोजिटिभ पार्नु पर्यो. माइनसले मल्टिप्लाई गर्यौं. माइनसले मल्टिप्लाई गरेपछि डिवाइडिङ बोथ साइड्स बाइ द कोएफिसिएन्ट अफ रूट ओभर कोएफिसिएन्ट अफ x को स्क्वायर प्लस कोएफिसिएन्ट अफ y को स्क्वायर इक्वल्स टु रूट 13 भयो. रूट 13 ले दुवैतिर डिवाइड गर्दाखेरि यसो आयो, which is the required equation of line in normal form. अब जसरी लाइनको केसमा गर्यौं, प्लेनको केसमा पनि यही गर्ने. सबभन्दा पहिला कन्स्टेन्ट टर्मलाई पोजिटिभ पार्ने. कन्स्टेन्ट टर्म यदि नेगेटिभ छ भने, पोजिटिभ छ भने इट्स ओके. त्यसपछि डिवाइडिङ बोथ साइड्स बाइ यहाँ एक कोएफिसिएन्ट अफ x रूट ओभर कोएफिसिएन्ट अफ x स्क्वायर र y स्क्वायर को कोएफिसिएन्ट रूटको समले डिवाइड गर्यौं भने प्लेनको केसमा रूट ओभर कोएफिसिएन्ट अफ x को स्क्वायर प्लस कोएफिसिएन्ट अफ y को स्क्वायर प्लस कोएफिसिएन्ट अफ z को स्क्वायरले डिवाइड गरेर त्यसलाई हामीले नर्मल फर्ममा रिड्युस गर्न सक्छौं. Now here is the question. Reduce the equation this 4x plus 8y plus 8z equals to 9 to the normal form, and also determine the direction cosines of the normal and length of perpendicular to it from the origin. अब हामीले यो गिवन इक्वेसन अफ प्लेनलाई नर्मल फर्ममा रिड्युस गरौँ पहिला. Here given equation of plane is 4x plus 8y plus 8z equals to 9. फर्स्ट अफ अल हामीले कन्स्टेन्ट टर्म हेर्छौं. यहाँनिर कन्स्टेन्ट टर्म पोजिटिभ छ कि नेगेटिभ छ. यहाँनिर पोजिटिभ छ, केही गर्नै परेन. अब नेगेटिभ भएपछि हामीले पोजिटिभ पार्नु पर्थ्यो. अब अलरेडी पोजिटिभ छ, त्यसैले डिवाइडिङ बोथ साइड्स बाइ नाउ dividing both sides of this equation by root over given equation of plane is 4x plus 8y plus 8z equals to 9,
Now dividing both sides of this equation by coefficient of x को स्क्वायर भनेको यहाँनिर 4 स्क्वायर भयो, coefficient of y को स्क्वायर भनेको 8 स्क्वायर भयो र coefficient of z स्क्वायर भनेको 8 स्क्वायर, यो total equals to root over 144 equals to 12. This we get दुवैतिर 12 ले डिभाइड गरौँ, 4x plus 8y plus 8z divided by 12 equals to 9 by 12, or 4x by 12 plus 8y by 12 plus 8z by 12 equals to 3 by 4. Therefore 1 by 3 into x plus 2 by 3 into y plus 2 by 3 into z equals to 3 by 4, which is the required equation of plane in normal form. Which is the required equation of plane in normal form. यो नै हाम्रो के हुन्छ त equation of plane in normal form. Now comparing the equation 1 by 3 into x plus 2 by 3 into y plus 2 by 3 into z equals to 3 by 4 with lx plus my plus nz equals to p, we get L equals to 1 by 3, M equals to 2 by 3, N equals to 2 by 3, which are the required direction cosines of the normal to this plane, to the plane. Also, the length of perpendicular from origin to the plane equals to P equals to 3 by 4. Lx plus my plus nz equals to p सँग compare गर्दा we found L equals to 1 by x, coefficient of x 1 by 3 छ, coefficient of y 2 by 3 छ, and coefficient of z 2 by 3 छ. Therefore the required dishes of the normal to the plane are 1 by 3, 2 by 3 and 2 by 3 respectively, and where the length of perpendicular from origin to the plane is small p equals to 3 by 4. अब एउटा रिमार्क लेखौं. भर्खरै हामीले एउटा प्रुभ गर्यौं द इक्वेसन अफ प्लेन इन नर्मल फर्म is Lx plus my plus nz equals to p, where L, M, N are the dishes of the normal to the plane. Now, if the direction ratios of the normal to the plane are A, B, C, then now if the direction ratio of the normal to the plane are A, B, C, then the corresponding
disease of the normal will be L equals to A upon root over A square plus B square plus C square, M equals to B upon root over A square plus B square plus C square, and N equals to C upon root over A square plus B square plus C square will be this. Therefore, like 1 मान लियो. Therefore, then the equation 1 reduces. Then equation 1 reduces to the form A upon root over A square plus B square plus C square into X plus B upon root over A square plus B square plus C square into Y plus C upon root over A square plus B square plus C square into Z equals to P. Therefore, AX plus BY plus CZ equals to P into root over A square plus B square plus C square. AX plus BY plus CZ equals to P into root over A square plus B square plus C square. यो whole quantity लाई suppose D से हामीले D मान्यौं, then the coefficient of X, Y, Z are known as the direction ratios of the normal to the plane. Then the coefficient of X, Y, Z are known as the direction ratios of the normal to the plane. For example, if the equation of plane is 2x plus 3y minus 5z plus 7 equals to 0, then 2, 3, minus 5 are the DRS, direction ratios of the normal to the plane. यसरी कुनै इक्वेसनमा 2x plus 3y minus 5z plus 7 equals to 0 छ भने त्यो इक्वेसनमा भएका xyz का कोएफिसिएन्टहरुले त्यो प्लेनको नर्मलको डाइरेक्सन रेशियोलाई रिप्रेजेन्ट गर्छ. Find the equation of the plane through the points 3, minus 4, 5 and parallel to the plane 3x minus 4y plus 5z equals to 7 एउटा क्वेशन छ. Here the given equation of plane is 3x minus 4y plus 5z equals to 7. भाइ बहिनीहरु, हामीले यो कुरा एउटा ग्रेड 11 मा पनि पढिसकेका छौं. कुनै एउटा लाइन ax plus by plus c equals to 0 छ भने योसँग प्यारलल हुने लाइनको इक्वेसन ax plus by plus k equals to 0 हुन्छ. अब प्लेनको केसमा पनि कुनै गिवन प्लेन, अब यहाँनिर cz plus d थपिने त हो, त्यसैले as the lines are parallel lines are differ by constant term, so the planes are also parallel planes are also differ by constant term हुन्छ. त्यसैले गिवन प्लेन सँग प्यारलल हुने प्लेनको इक्वेसन निकाल भन्यो भने त्योसँग xyz का कोएफिसिएन्ट सेम हुन्छ तर कन्स्टेन्ट टर्म मात्रै फरक हुन्छ. त्यसैले हामीले के गरौँ, अब कन्स्टेन्ट टर्म फरक हुने गरी एउटा प्लेनको इक्वेसन, त्यो गिवन प्लेन सँग प्यारलल हुने प्लेनको इक्वेसन लेखौँ. Here the given equation of plane is this. Now, equation of any plane
parallel to given plane is 3x minus 4y plus 5z plus k equals to 0. Let it be 1. If this plane passes through a point, if this plane passes through a point 3 comma minus 4 comma 5, then we have 3 into 3 minus 4 into minus 4 plus 5 into 5 plus k equals to 0, or 9 plus 16 plus 25 plus k equals to 0. Therefore k equals to minus 50. Hence the required equation of plane. Hence the required equation of plane is 3x minus 4y plus 3x minus 4y plus 5z minus 50 equals to 0. In this way, we can find the equation of any plane parallel to the given plane and passing through a given point. Can be things to remember. Let the equations of plane be a1x plus b1y plus c1z plus d1 equals to 0. Let it be 1. And a2x plus b2y plus c2z plus d2. 2. Let the equations of plane be this 1 and 2. यस्तो दुईवटा प्लेनको इक्वेसन दिएको छ. Number 1, if plane 1 and 2 are parallel to each other, if plane 1 and 2 are parallel to each other, then the normals to these planes are also parallel to each other, and hence we have a1 by a2 equals to b1 by b2 equals to c1 by c2. यदि दुईटा प्लेन प्यारलल छन् भने तिनीहरूका नर्मल पनि प्यारलल हुन्छन्. अब 3D इमेज भएकोले यहाँ देखाउन गाह्रो हुन्छ, तैपनि कोसिस गरौँ. यो एउटा नर्मल छ यसको, अनि यो यसको नर्मल छ. दुईटा प्लेन प्यारलल छन्, त्यसैले दुईटा प्लेन प्यारलल छन् भनेपछि तिनीहरूका नर्मल पनि प्यारलल हुन्छन्. If two planes are parallel, यो एउटा माथि यो तल, यसरी दुईटा प्लेन प्यारलल छन् भने normals to these planes are also parallel. Number 2, if planes 1 and 2 are perpendicular to each other, then the normals to these planes are also perpendicular, and hence we have a1 a2 plus b1 b2 plus c1 c2 equals to 0. Suppose यो एउटा प्लेन छ, यो प्लेनसँग अर्को यो प्लेन परपेन्डिकुलर छ भने
यो यसको नर्मल छ, यो यसको नर्मल छ, दुईटै नर्मल यहाँनिर परपेन्डिकुलर हुन्छन्। This is one plane and this is another plane. The normal to this plane is this. यो एउटा plane and this one is another plane, and suppose this is the normal of this plane and this is the normal of this plane. If two planes are perpendicular to each other, then the normals to these planes are also perpendicular. Having DRS, A1, A2, B2, C2. If a line having DRS A2, B2, C2 is perpendicular to the plane, then to the plane with equation a1x plus b1y plus c1z plus d1 equals to 0. If a line having direction ratios a2, b2, c2 is perpendicular to the plane with equation this, then the line and the normal to the plane will also be parallel, and hence we have a1 upon a2 equals to b1 upon b2 equals to c1 upon c2, which can be shown as this. Suppose this is a plane and this is the normal of the plane, and this is a line. This is a line. Now line is perpendicular to the plane. Line is perpendicular to the plane, that's why it is normal, and it is parallel to the normal of the plane. एउटा लाइन प्लेनमा परपेन्डिकुलर छ भने त्यो लाइन त्यो प्लेनको नर्मलसँग प्यारलल हुन्छ। दुईटा लाइन प्यारलल हुन्छन् भने we have the result a1 by a2 equals to b1 by b2 equals to c1 by c2. Now the first one is, if a line having direction ratios a2, b2, c2, your line का suppose direction ratio a2, b2, c2 छन् and is parallel to the plane with equation a1x plus b1y plus c1z plus d1 equals to 0, then the line and the normal to the plane will also be perpendicular. If a line having direction ratios a2, b2, c2 is parallel to the plane with equation this a1x plus b1y plus c1z plus d1 equals to 0, then the line and the normal to the plane will be perpendicular to each other, and hence we have a1 a2 plus b1 b2 plus c1 c2 equals to 0. This is the last result, the relation between line and plane.